40 taon ng tindera nin prutas sa Legazpi City Public Market si Nanay Eleanor Maximo. Sa 4 na dekada niyang pagiging tindera, nung kapadaas siyang nabiktima nin mga sindikato nin peking kwarta. Antes kaya niya dahil saray ang kwartang ipambabayad sa iya, sisipat niya ng gad ining maray nga ni masyerto na lihitimo ining kwarta. Dugang pa niya, mas maikmat man siya ngunya na holiday season na dakula ng gad ang posibilidad kan paglakop kan mga peking kwarta. Tataw kami kanipiksiring kayan. Makapal ang balat, ang papel niyan. Tapos iilingon mo yan dyan, may igwa dyan na 1,000 na nakalaawog. Uda digdi, gilid na yan. Sa sarong pagtiripon kasuudbang aga sa Legazpi City, sinabi ni Attorney Tomas Carino, ang Regional Director kan Bangko Sentral ng Pilipinas South Luzon, dapat maging vigilante ang publiko laban sa mga peking kwarta nga ni daima biktima nin mga sindikato urong natuyong holiday season. Para ma-check ang security features urog na ka New Generation Currency Banknotes, pira sa mga pinaka-epektibong paagi iyo ang fill-look tilt method. Magaspang ang tunay na kwartang papel mantangan peke ang mayumok asin madaling makumos. And we confirm that so far we have not been receiving any reports or complaints regarding po sa counterfeiting. Pero talagang alam na po yan pag Christmas and also election time next year, di ba? So continuous naman po ang monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pwede sila na makulong nin 15 taon ang sisay man na mapapatunayan na nagagamit ka na sabing mga kwarta. Mientras tanto, pigiin kami narman ang publiko na tulos na i-report sa otoridad in kaso makaresibi nin peking kwarta o darhon sa BSP para ma-verify kung tunay o counterfeit bills ang naresibi o kapot na kwarta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.